Guys, you get wetin dey happen o. Dem go say nothing dey happen, nothing dey happen. Something e dey happen. Our beautiful Queen May Edochie, he has to be smarter than you, and she has to be very careful about you. Yes. The reason why I talk am, I no trust your mental health. E dey change. E dey change up and down. E go dey stable today, tomorrow e no dey stable. Now, Yul Edochie and May dey together. Do you know what is freedom? May did not have freedom. The time wey May dey with Yul, dem no allow her shine her shine. He did not have freedom. They cage this poor innocent woman. Yul Edochie did not allow her to breathe. Now, no be the way Yul thought say if he leave, no be wetin he think. No be wetin he think say if he leave May, the way he was thinking May go dey, no be so May dey. So he dey think say May cannot live without him, or May cannot do anything without him. Okay, that is what he was thinking. Unfortunately for him, May was actually doing very well without him. So he was kind of surprised because of his selfish reason and because of his pride. He no make her know the woman wey he marry. Yes. Because of pride, he no make her know the woman wey he marry. Because of waka waka, he no stay for house one day to know the kind of person wey he married to, to see the potential, see what is on her, see what she has to offer. Dem no give her a chance, dem no give her the opportunity, dem oppress her. So dem no give her the opportunity, the chance to see what she has to offer. Now, he come comot. As he comot, he come follow Judy Ekwensu, the gold digger. He say na Judy Ekwensu, the gold digger, na he wan dey stay with now. He come abandon our beautiful Queen May and the children. Then he come follow Judy. Then the Judy wey he follow, he no come dey see wetin he think say he go see by following Judy. That is number one. Then number two, May come dey rise. He come dey do better than him. May now, hey God, May come dey do better than him. So all the thing wey he see before for Judy Ekwensu, all the promises wey dem think dem go get, he no get am. So he come dey think say if he leave May, May go rotty. Because she cannot do anything without me. She cannot talk without me. She cannot go there without me. She cannot do a lot of things that they say May no go fit do without them. Unfortunately, they were wrong. The one wey come spoil everything pass for the whole matter. Na when May come sue them for this 100 million suit. Sue. Jehovah. Na that one come spoil everything pass. So because he went, he go Lagos yesterday, go beg. Nobody listened to him. They did not give him the chance. May even refuse to see him. That man just dey upstairs, dey look am. He beg, beg, rant finish, he come waka comot by himself. He beg, beg, rant finish. He come get up, come waka comot by himself. Oh. May did not say a word. Only wetin May tell the security say, tell that man say if he no leave in 30 minutes, I go remove my children for the way and I will arrest him. And she mean each of every word wey she dey talk o. Say him go arrest am. And he knows that May serious. Say May will actually arrest him if he no leave. So he come run and leave, abi? Okay. There's no problem. Now, he don go house, go think am, think am, say May don file lawsuit o. And the date don reach o. Go dey think of what to do. Na he take send this letter. Go give May say, if May no withdraw this case, shebi she dey want trouble, that him, yo, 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 go give am trouble. God. Say wetin him go do. Say May, he no go believe am. And people tell me, say, don't worry, don't answer him, don't talk. Just leave am make he dey rant, dey gather the evidence. So if you know yo, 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 tell am say, all these things wey dey talk or do, e dey make the whole matter worse. Because they gather evidence against him. And he dey make everything to worse. It's not coming out very well for his own favor. So for his own information, make he stop to dey send WhatsApp audio, WhatsApp message to May. Dey send am one, I no wan use the language threat. Dey give am think say e dey do himself good. No. You dey tie yourself the more. Because more you send this message, more the evidence against you dey get stronger. What do you want to do? You want to kpai her as usual? Abi no be wetin you know how to do with that one? You carry your pikin go kpai. No be you wan do. Oh. Na wetin you know how to do best be that. Kpaying people. So guys, na the matter wey dey ground this morning. Yul Edochie, e dey send letter o. Go dey give our beautiful Queen May warning. Say make him withdraw the lawsuit. If he no withdraw the lawsuit, na so he go do this one. Na so he go do that one. Na so everything go happen. Na so pikin go do. In fact, the warning is just too much. People say make May take am very serious. She has to take am very serious because Yo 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 is jealous. Very, very jealous. E dey pain am. E dey pain am. say e don move on. E dey pain am say May don move on. E no expect wetin e dey see. What? E no expect wetin e dey see. E no know say May go quick catch up like this. So yo yo yo. Na you be the devil wey dey for May life. You see? So na you dey worry May. Na you dey worry this poor innocent woman. Na you make her not progress. Since when you comot for her life now, what happened? Is progressing. Since when you comot for her life now, endorsement dey come. Since when you comot for her life now, e don dey do better. He's doing well for himself and for the kids. Come dey pay you. Person wey you think say e go dey cry, dey beg you. E no cry, e no beg you. Hey! Na that one na e pain you, you pass. Na that one na e pain you, you pass. E no call to come beg am. E no come to come beg am. E no cry for am. The woman dey live well without am. E dey even dey do better without am. Now, e dey send am threat say if you no come do what? If you no withdraw the lawsuit of 100 million, you go do the unimaginable. You do your worst too. You do am o. That thing you wan do tomorrow, do am. I go leave una for here. Please leave your comment and I'll see una for my next video. Thank you and God bless you all.